Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Ижкарысь аэропорт улосвыл аэропортъёсты выльдонъя федерал программае пыриз. Отын куинь ар ӵоже лэсьтӥськон ужъёс мынозы. Быдэн миллион манет выплатаос вуизы «Земский учитель» программае пыриськем но вормем дышетӥсьёслы. Туэ соос 14 кузя. Ӟучысь удмурт кылэ берыктыны юрттэ чат-бот. Кылдытӥсез Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын дышетскись Никита Моромов. Ижкарысь аэропорт улосвыл аэропортъёсты выльдонъя федерал программае пыриз. Со сярысь туннэ ивортӥз омыр транспортъя федерал агентствоен кивалтӥсь Александр Нерадько. Туннэ со Ижкаре вуиз. Элькун кивалтэтын Ижкар аэропортын матысь куинь аръёслы чаклам быдэстоно ужъёс сярысь кенешизы. Выльдӥськонъёслы 3 миллиард манет чакламын. Со уксёлы тупатъялозы самолётъёслэсь лобӟон-пуксён полосазэс, перронъёсты. Пуктозы вуэз чылкытатон выль сооружениос, выльдозы кышкыттэмлыко карон арбериосты. У аэропорта появятся большие возможности по пропускной способности, появятся вместо одной две рулёжные дорожки. И что очень важно, что реконструкция взлётно-посадочной полосы будет вестись без приостановления взлётов и посадок. Это очень важно, чтобы не осуществить воздушную блокаду, так в кавычках, Ижевска. Предпроектные работы завершены, и в 21-22 годах начнётся уже, собственно, реконструкция. Мы предполагаем кардинальным образом изменить системы маршрутизации пассажиров. Мы будем максимально использовать все площади, которые у нас будут напрямую связаны с реконструированной взлётно-посадочной полосой и рулёжной дорожкой. Ватсалом на, берло куинь арзэ Ижкарысь аэропортын пассажиръёслэн лыдзы йылӥз, 350 сюрс луиз. Чакламъёсъя, азьпалан эшшо но тросгес луыны быгатоз. Быдэн миллион манет выплатаос вуизы «Земский учитель» программае пыриськем но вормем дышетӥсьёслы. Туэ соос 14. Ёросъёсысь но Можгаысь школаосын ужаны кутскизы палэнысь Коми, Киров, Свердловск улосъёсысь, Башкириысь вуэм дышетӥсьёс. Но соосын ӵош ужан интыоссэс воштӥзы. Та сярысь туж жаляса ивортӥзы дышетонъя министерствоын Ижкарысь, Можгаысь но Глазкарысь педагогъёс. Ӵапак Глазкарысь дышетӥсь Виктор Шубин туэ ужаны кутскиз Дэбес школаын. Как человек будет проводить эту деятельность, чем он будет заниматься, вот от этого зависит его будущая профессия, его судьба, так скажем, да. Аслаз ӧнерез сярысь Виктор Шубин пичи дырысеныз ик тодэ вал, кызьы со малпаз дышетӥсь луыны, озьы ик пӧрмиз. Нош улон сюресэз Ува ёросын вордӥськем, Можга педучилищеез но Глазкар пединститутэз йылпумъям егит воргоронлэн куке но Дэбесэ вуттоз шуыса йыраз но ӧй вал. «Земский учитель» программае пыриськон аре егит дышетӥсь Глазкарысь одӥгаз школаын вить ар ужаз ни вал. Бордаз семьяез, кузпалыз но пичи нылыз. Малпанмы ӧй вал, утчаммы потӥз вал но, вот, а то, что вормом, малпаське вал, а ку жингыртӥзы, веразы то, что потӥм, то, что вормим, шумпотӥм вал, но собере малпаськыны кутским, кызьы да мар да, татчы мыном, мар каром. Больше вормымы, со сюлмаськиз вал. Кыдёке кошкиськом шуыса сюлмаськиз вал, но собере всё-таки али нормальный со. Туэ «Земский учитель» программалы луыса шаерысь 14 школаосын кема дыр ӵоже возиськись вакансиосты ворсаны быгатӥзы. Вожвылъяськонэ шаерысьтымы сяна Киров, Коми, Свердловск, Хабаровск улосъёсысь, Башкириысь 70 куриськонъёс вуизы. Быръемын вал трос пуктэм куронъёслы тупась педагогъёс. Условиями были основными: это возраст не старше 55 лет включительно, это наличие квалификации, соответствующей требованиям, это возможность и желание переехать, причём расстояние должно было быть не менее 50 километров от того пункта, где учитель проживает. Быдэс шаерын оглом югдур дышетӥсьёсъя шугъяськытӥсь. Дэбесын гинэ, кылсярысь, химиен, биологиен, математикаен, кунсьӧр но ӟуч кылъёсъя дышетӥсьёс уг тырмо. Эльза Нуриахметова кык ар талэсь азьло пенсие потӥз, шутэтскыса вуттӥз кык толэзь, выльысь уже потыны куризы. Кошкиськод ке, сюлэм кадь бӧрдэ, лыктӥськод ке, нош сюлэм бӧрдэ, мукет адямиос, мукет дышетӥсьёс луэмын ни, мукет пиналъёс. Ну, котькуд вакытлэн аслаз, шуом, котькуд дырлэн аслаз вакытэз. Шутэтсконо ни дыр. Та вакытэ Дэбесысь школаосын укмыс дышетӥсьёссылы 60–65 арес, кыкезлы 65-лэсь ятыр. Бадӟым люкетэз 40-ысен 50 аресозь. Егитъёс лыкто но ӧжытэн пусъё татын. Соин школаын «Земский учитель» программая выль куриськон дасяло. Возьмало химиен, биологиен дышетӥсьёсты. Федерал ӵектос кык арлы чакламын. Туэ элькунамы 13 вакансиос ворсамын луозы. Программая чаклам коньдон вуэмын ни, вераз Светлана Болотникова. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Сарапул ёросысь Сигаевоысь ватсаса тодон-валан сётонъя педагог Алёна Соколова «Моя страна, моя Россия» огъяроссия вожвылъяськонлэн финалистэз луиз. Кыкетӥ арзэ ини Алёна Соколова пиналъёслы робототехникая урокъёс сётэ. Солэн чакламъёсызъя, гуртысь нылпиос карын улӥсьёсыныз вожвылъяськыны уз быгатэ, рос-прос тодон-валан люканы луонлыкъёс ӧвӧл. Нош уноезлэн пиналъёслэн ӵошатскон мылкыдзы бадӟым. Соин юри гурт нылпиослы шуыса олимпиада малпаз. Табере отчы пыриськыны артысь ёросъёсысь но нылпиос лыкто ини. Проектсэ Россия конкурсэ радъясьёс 6000 пӧлысь синйылтӥзы. Вераны кулэ, «Моя страна, моя Россия» вожвылъяськон 17-тӥзэ ортчиз. Отын вормисьёс стажировкаосы мыныны, премиос, грантъёс вуттыны быгато. ЕГЭ борды ватсаса баллъёс люканы. 18-тӥ сезон толсуре кутскоз. Нош та нуналъёсы Эгра ёросысь декретын пукись нылкышноос бухгалтер ӧнерлы дышетскыны кутскизы. Сыӵе луонлык сётэ «Демография» йӧскалык ӵектос. Та дыре дышетскон дистанция амалэн мынэ. Потребностез вань, укмыс адями милем кулэ, вот ми соосты дышетом, и соос кошкозы, ужалозы. Тӥни та программа, со сётэ соослы выль профессия басьтыны или квалификациязэс ӝутыны. Та ар куспын Эгра ёросын нуны ваёно но нуныен пукись 13 нылкышноос выль ӧнер басьтӥзы ини. Декрет отпускысь потӥзы ке, соос вуриськись архивариус, кладовщик, бухгалтер луыса ужалозы. Удмуртиысь мушкасьёслы коньдонэн юрттэт вуиз. 2019-тӥ арын мушкасьёссэс ышtemзы понна 1,5 миллион уксё чакламын. Гурт возёсъя элькун министерстволэн ивортэмезъя, ыштонъёссэс кызьы ке но берыктон понна Шаркан, Балезино, Алнаш но Пичи Пурга ёросъёсысь 17 мушкасьёслэсь куриськонъёс вуизы. Ваньзылы соослы 62 сюрс манетэн люкылэмын. Со уксёлы соос муш семьяос басьтыны кулэ луозы. Тодады вайто, кылем арын рапсэз хими суретъёсын пазям бере нимаз адямиослэн 213 муш семьяоссы быризы. Соку гурт возёсъя элькун министерство соослэсь ыштонъёссэс 1,5 миллион манет тырлыдъяз. Туэ гужем югдур кылем арын кадь ик ӧй вал ни. Пестицидъёсын пазям улэ шедизы куинь ёросъёсысь мушъёс: Шаркан, Вавож но Дэбес. Грах ёросын ар кутсконысен быдэ вуымтэосын лэсьтӥськем йыружъёс йылӥзы. Герӟаськемын со дышетскон дистанцион амалэ выжонэн. Та но мукет юанъёсты туннэ интыысь быдэ вуымтэосын ужанъя комиссилэн кенешоназ эскеризы. Если ми укмыс толэзьлы учким ке результаты, кызьы ужаськом, пулос дистанционное обучение кошкем беразы но пиослэн дырзы уногес луиз-а, мар-а, и соос, ну, изъянтоны но шедьтылӥзы, со поннагес школаын дышетско ке, со уг адӟиськы. Пиво басьтыло, таӵе случайёс вань, потасовки, жугиськонъёс. Туж бадӟым ӧвӧл, но милям ведь районмы пичи. Электрон кыллюкамъёс вӧзын табере выль уж. Ӟучысь удмурт кылэ берыктыны юрттэ чат-бот. Ужа со ВКонтакте мерлыко вотэсын. Кылдытӥсез Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын дышетскись Никита Моромов. Визьпоген пумиськылӥз Вероника Ваулина. Я ввожу слово, и оно переводит автоматически. Привет, салам, мама, анай. Оглом 250-лэсь трос кылъёсты ӟуч кылысь удмуртэ чат-бот берыктыны юрттэ. ВКонтакте мерлыко вотэсын ужась та программаез тямысэтӥ классын дышетскись Никита Моромов гожтӥз. Кылъёсты чат-ботэ бичетысь кыллюкамысь пыртэ. Ӟуч выжыысь визьпог гимназиын удмурт кылэз дышетэ. Выль ужез нырысь ик аслыз кылэз ӝоггес дышетыны юрттоз, шуэ. Недавно мне показали телеграм-бота, который распознаёт слова и даёт определение этим словам. Мне понравилась эта идея, и я решил создать что-то подобное. И благодаря тому, что я учусь в удмуртской гимназии, ещё мало знаю удмуртский язык, и мне нужна помощь в этом, я создал бота, который переводит слова. Никита чат-ботэз кӧня ке арня ӵоже кылдытӥз. Инъет сётӥзы интернетысь электрон кыллюкам кылдытонъя дышетон видеос. Мукет электрон кыллюкамъёсын ӵошатыса, чат-ботлэн вань аспӧртэмлыкез. Нокыӵе мукет сайтэ выжыны кулэ ӧвӧл. Тани корпус удмуртского языка со мукет сайтын. Тыныд кликъёс лэсьтоно, нош ик вамыштоно, выжоно мукет сайтэ. Опять интернетэз со кыскоз. А куке тон мерлыко вотэсын некытчы пыратэк, некытчы потатэк быгатӥськод берыктыны кылэз, со туж умой. Али та программаез ужазы куто ини гимназиысь дышетӥсьёс но дышетскисьёс. Кылэз азинтонъя выль луонлыклы татын шумпото. Солы та ӧр тунсыко, соин ик со малпаз герӟаны аслэсьтыз, шуом, быгатонлыксэ умоятонзэ удмурт кылын. Ми шумпотӥськом, гимназиын дышетскись нылпиос, ну, мыным потэ, мукет сямен луыны кулэ ӧвӧл, озьы ведь. Малы ке шуоно, ми удмурт гимназия бере, нылпиос татчы лыкто удмурт кылэз дышетон понна, удмурт культураен тодматскон понна. Никиталы вазиськиз ини удмурт айти ӧнерчи, со ботлы дасям электрон кыллюкамен юрттоз. Озьыен, матысь дыре татын 3000 котыр кылъёсты ӟуч кылысь удмуртэ берыктыны луоз ини. Азьпалан озьы ик программазэ умоятыны но малпа. Кылъёсты сяна, бот быдэс кыл герӟетъёсын но предложениосын берыктыны мед быгатоз. Нош собере Никита Менделеевлэсь таблицазэ но чат-ботэ выжтыны малпа. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ быдэс дуннеын гуртын ужась но улӥсь нылкышноослэсь дунневыл нуналзэс пусъё. Со улсын Удмурт нылкышно кенеш гуртысь кышномуртъёс понна фотоконкурс ялӥз. Та конкурс чакламын пӧртэм арлыдъем нылкышноослы, гуртын улӥсь нылкышноослы. Кык номинациен со радъяськоз. Одӥгез, ужез возьматӥсь туспуктэмъёс луыны кулэ, мукетъёсыз, шутэтсконэз возьматӥсь, кызьы, кытын, кинэн шутэтске нылкышно, кызьы со быгатэ ваньмон дырзэ радъяны но кызьы быгатэ со шумпотыса ужзэ быдэстыны. Вотэсэ поттэм туспуктэм борды одно ик «Удмурт нылкышно кенеш» но «Нылкышно ке шуисько» хэштегъёс пуктоно. Конкурслэн куронъёсыныз пыр-поч тодматскыны луоз «Удмурт нылкышно кенеш» огазеяськонлэн мерлыко вотэс бамаз. Тужгес усто туспуктэмъёслы гурт удысын тыршись ужбергатӥсь воргоронъёс кузьымъёссэс дасялозы. Удмурт чеберинкалэн нимыз тодмо луоз ни толсуре. Нылкышноос пӧлын ортчись «Чеберай» марафон улсын пиналъёс куспын но чеберлыкъя, устолыкъя конкурс мынэ. Полуфиналэ 25 нылашъёс потӥзы, пӧлазы Якшур-Бӧдьялась Дарья Головизнина но. Якшур-Бӧдьяысь Дарья Головизнина понна анаез котьку но адӟем кармон. Крезен шудэмезлы синмаськыса, нылаш но шудыны кутскиз. Озьы ик анаезлэн «Чеберай» вожвылъяськонын вормонэзлы шумпотыса, ачиз но «Чеберинкаен» вожвылъяськоно кариськиз но полуфиналэ шедиз. Анайме адӟем карыса, «Чеберинкае» пыриськи. Выль дэрем вурим. Али финалэ дасяськиськом, удмурт кылмес волятӥськом, удмурт калыкмылэсь йылолъёссэ, сямъёссэ тодӥськом. Вожвылъяськонын котькуд нылаш ачиз сярысь удмурт кылын вераны кулэ вал. Озьы ик ас быгатонлыксэ видеое пуктыса, «Чеберинка» вотэс баме лэзёно. Дунъясьёс арня куспын тужгес но устооссэ нылашъёсты быръизы. Анкетаос пӧлысь, визиткаос пӧлысь милям жюримы быръиз ини тужгес устооссэ, кин тужгес но артистичной вал, кинлэн тужгес но видеоез ӟеч вал, кинлэн туспуктэмъёсыз тужгес но умоесь вал, и одно ик эскеримы на удмурт кылэз тодэмез. Малы ке шуоно, конкурс удмурт кылын ортче, и милемлы туж кулэ удмурт пичи чеберинкаосты калык пӧлы вӧлмытыны. 25 нылашъёс полуфиналэ потӥзы, нош финалозь вуыны чеберинкаослы юрттозы интернет вотэсын арня куспын сётэм куараос. Куара сётон мынэ ни, со 18-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Татын кык сыӵе отэ важной моментэз вань. Ми адӟиськом, калык кыӵе поддержать каре аслэсьтыз конкурсантказэ, адӟиськом, кин золгес тырше со бордын ужаны отэ. И, конечно, куинетӥез, со кин тросгес вообще внимание привлечь карыны быгатэ та конкурслы, та ужрадлы. Финалэ потозы 15 нылашъёс. Чеберайёс асьсэлэсь быгатонлыкъёссэс бадӟым сцена вылын возьматозы толсуре. Отын ик быръемын луозы вормисьёс. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Зелененький, Юрий Егоров, «Иворъёс». Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ милям журналистъёсмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.